Sesudah mandek tiado sadonyo alah babeda. Apunan denai rasokan kinilah nyato. Janjang lara banga pintu tasawuf itu bananan denai rasokan ibo hatinan indah kapalang tapaso tangi digumam surang itu bananan denai rasokan ibo hatinan indah kapalang tapaso tangi digumam surang. Bananan denai rasokan ibo hatinan indah kapalang tapaso tangi digumam surang itu bananan denai rasokan ibo hatinan indah kapalang tapaso tangi